Okay, now we will see the experiment to show the factors necessary for photosynthesis. What are the important factors and materials required for photosynthesis? We have learned very nicely now. Before starting this experiment, let us see some important terms. There is a term variegated leaf. Variegated leaf means the leaf which has green color partially. Partially means not completely. लेमिना इज द पोर्शन ऑफ द लीफ, जो ब्लेड होता है लीफ का, जो ब्रॉडर पार्ट होता है लीफ का. यू हैव सीन लीफ लाइक this part of the leaf is known as lamina. And if the whole leaf is not green, it is not fully green, then we call it as variegated leaf. You must have seen कुछ ऐसे लीव्स होते हैं जिसको हम एक कॉमन लेमैन की लैंग्वेज में बोलते हैं शेडेड लीफ. शेडेड लीफ में क्या होता है, कुछ पोर्शन ग्रीन होता है. आई एम मेकिंग इट ब्लैक हियर बिकॉज राइट नाउ ग्रीन पेन इज़ नॉट देयर. तो ये जो मैंने ब्लैक कलर किया है इसको आप ग्रीन कलर मान लीजिए. बाकी का जो वाइट पोर्शन है दैट यू कैन इमेजिन कि वो येलो है. तो इस तरह के जो लीव्स होते हैं, सम मनी प्लांट्स आर ऑल्सो देयर जिसमें कि कलर पूरा ग्रीन नहीं होता है. दोज लीव्स आर नोन एज वेरीगेटेड लीफ. नेक्स्ट टर्म इज स्टार्च. स्टार्च इज़ नॉट अ न्यू टर्म. आपको पता ही है स्टार्च क्या होता है. इट इज़ द स्टोर्ड फूड इन प्लांट्स दैट इज़ प्रोड्यूस्ड बाय फोटोसिंथेसिस. व्हेन फोटोसिंथेसिस विल टेक प्लेस, द प्रोडक्ट इज glucose, and glucose is converted into starch and it is stored in the body of plant. So if starch is present, it means photosynthesis has taken place. अगर photosynthesis body में हुआ है plant के तो उधर starch का formation ज़रूर होगा. And this is the basic thing that we are going to test for the testing of photosynthesis. Now let us see the next page to understand. As you can see, I have written in a form of ray diagram, or you can say that it is a flow chart to check if photosynthesis has taken place or not. We check presence of starch on the leaves. इसका मतलब है कि फोटोसिंथेसिस हुआ है कि नहीं उसको चेक करने के लिए हम लीव्स में स्टार्च की प्रेजेंस को चेक करते हैं. एंड व्हाट इज़ द टेस्ट फॉर स्टार्च? टेस्ट फॉर स्टार्च इज यू हैव टू टेक स्टार्च and you have to add few drops of iodine solution. If the starch is present, the color of the solution will become blue black, and if it is not present, then the color will not be blue black. If the color is blue black, it means starch is present, and ultimately it means photosynthesis is present. That means photosynthesis has taken place. So now we will see the experiment that is there to see whether photosynthesis has taken place or not. Now here in this diagram I have given you a flow chart to make you understand how we can check or how we can experiment whether light is important for photosynthesis or not. Light is very important for photosynthesis. If light is not there, photosynthesis will not take place. So what are the steps that I have drawn so that you can understand? We have to take a plant potted, and then we have to first keep it in dark room for few days. Now why we are taking it into a dark room for few days? Because जब वो dark room में रहेगा तो उसके अंदर body में जितना भी starch है वो ख़त्म हो जाएगा. तो we have to start from a plant where there is no starch at all, जिसकी leaves में बिल्कुल भी starch ना बचा हो. ऐसे हमको पहले plant को लेना है. Now we will keep it in the sunlight. After 4-5 days of keeping it into the dark room, we will keep it into the sunlight. But here we will take one leaf and we will cover this much portion of the leaf with aluminium foil. Aluminium foil is easily available. हम leaf के middle part में aluminium foil को leaf को cover कर देंगे. ठीक है. बाकी ये दोनों पोर्शन आपको दिख रहा है, ये ग्रीन पोर्शन है और मिडल में ये एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर दिया है. ओके. आफ्टर फ्यू आवर्स, कुछ घंटों बाद, you have to pluck this leaf and then you have to put it into the boiling water by removing the aluminium foil. You will remove aluminium foil and boil it in water so that the growth or whatever enzymes are there, they become inactive. And after that you have to take the same leaf and again you have to boil it. This time you have to boil it in alcohol. Alcohol is a chemical which helps in dissolving the green color of the leaf.
and you will pay attention here that we are not directly boiling the leaf in the alcohol. What we are doing, we are taking the leaf into a beaker in alcohol, and then we are keeping the beaker into another vessel which is filled with water, and then it is boiling. When the water will boil, the heat will also make alcohol boil. We are not directly keeping alcohol directly on the flame, because alcohol is highly inflammable. It may catch fire. Okay, after we have boiled it into the alcohol, we will take the leaf out and we will see that the green color fades away. The leaf becomes white, totally white, and the solution of the alcohol will become green. That means उसमें से उसका पूरा green color निकल चुका है. Starch नहीं निकला है, लेकिन green color निकल चुका है. Now we will test this leaf with iodine. जैसा आपको पहले बताया, स्टार्च को टेस्ट करना है तो आयोडीन के सॉल्यूशन से करेंगे. वी विल पुट फ्यू ड्रॉप्स ऑफ आयोडीन ऑन द लीफ. नाउ व्हाट इज द रिजल्ट? यू विल बी सीइंग दैट द मिडल पार्ट ऑफ द लीफ हैज़ रिमेन्ड येलो. जो स्टार्च का ओरिजिनल कलर है, सॉरी नॉट स्टार्च, आयोडीन का जो कलर होता है वो येलो होता है. सो दिस पोर्शन विल रिमेन येलो. इसका मतलब यहाँ पर स्टार्च प्रेजेंट नहीं था. और बाकी का जो लीफ का पोर्शन है, इट हैज़ बिकम ब्लू ब्लैक. दैट मीन्स हियर व्हाट वाज प्रेजेंट? स्टार्च वाज प्रेजेंट. फ्रॉम वेयर दिस स्टार्च हैज़ कम? It has come due to photosynthesis. So in these parts where it was not covered, photosynthesis has taken place, and this part which was covered, photosynthesis has not taken place because light was absent. So this whole experiment shows that light is essential for photosynthesis. I think you have understood. Okay, now